يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق فسوى وقدر فهدى وخلق الزوجين الذكر والأنثى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. كذا قال الله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المسلمون، хӀай бусалба вежарий. АллахӀах кхера эггара хьалха сайга васкет ду аз, тӀаккха шуга васкет ду аз. АллахӀах кхера, АллахӀа лораде яхаш дола хӀама хьадарца, АллахӀа де яхаш дола хӀаман тӀехьадазарца, АллахӀа дита яхаш долча хӀаманах гаьна довларца. ХӀана аьлча вай дегӀамаш жожагӀатен цӀера духьал чӀоагӀа дац. ХӀана аьлча жожагӀатен цӀи, из чӀоагӀа я из. ЖожагӀатен цӀергӀара эггара зӀамагӀа дола хӀама хьаийца, укх лаьтта букъа тӀа эггара боккхагӀа бола лоам тӀа Ӏодиллача, из лоам бошбаь дӀабохийтаргба ма бар цо. Цудухьа Даьлах кхераш хила, АллахӀа де яхаш долча хӀаман тӀехьадазарца, вай доалах долаш долча хӀаман хьакъ дӀадаларца, Элчан наькъа тӀехьадазарца, صلى الله عليه وسلم, цун манхӀажа тӀехьадазарца АллахӀах кхераш хила. Тахан вайна юкъе дукха даьржа да кхалсаг йитар яхаш дола хӀама. ЧӀоагӀа даьржад из, хийла зӀамсаго саг йоалаяьй аьнна вайна хьахозаш, тӀаккха дукха ха ялалехь къаьстаб аьнна хозаш. Кхалсаг маьре яхай аьнна вайна хьахозаш, дукха ха ялалехь къаьста цӀаенай аьнна хьахозаш. Диъ-пхиъ бераш долаш бола, бахаш бола нах къаьстаб аьнна хьахозаш. Дукха а вайна юкъе даьржад из хӀама. Бакъда, из даржар фуд? Из даржар да дукхагӀдар Даьлах кхерарах, Даьла динах гаьна бовлар адам, Элчан наькъах гаьна довлар, шоай дин Ӏомаца ца дар, шоай бокъонаш Ӏомаца ца яр наха, шоай декхар долаш дола хӀама ца хар. Кхалсага малагӀа декхараш да, маӀасага малагӀа декхараш да. Хар саго ший хьакъ дӀа ца далар, ший декхар дӀа ца далар, дӀадала дезаш болча наха. Дукха даьржад вайна юкъе из хӀама. Цхьабола мехкарий маьре бахаш цӀабоагӀа, из Ӏайха волаш вола зӀамсаг корта бохабеш дола хӀамаш цунгахьа гучадаьле, из пайдана воацаш, ший дин леладе а, ший цӀен ахӀлой тӀахьажа а, ший сесага доал де а, из воацандаь цӀабоагӀа. Хийла кхалнах цӀабоагӀа, бут. Уж Даьла раьза воацаш болча наькъа тӀа уж тӀехьабалара, Даьла дозанна уж тӀехьабувлара. Интернеташ багӀара, хийра болаш болча маӀа нахаца бувзам лелабара, хийра болаш болча маӀа наха уж кхалнах Ӏехабарах. ЦӀабоагӀа. Дукха даьржад из. ТӀаккха Даьлах кхера беза адам. МаӀа вар а, маьре яхар а, саг йоалаяр а, ший доалахьа долаш долча хӀаман Даьлах кхераш хила веза из. Кхалсагаца къастар, из эггара тӀехьара болаш бола никъ ба из. Кхы ваха, цунца вахалургвац аьнна сага хийттачул тӀехьагӀа, Дала цунна енна йола бокъо я из. Из кхалсаг динца ца хилча, цунца къаста. Бакъда, бусалба нах, тахан вай из эггара тӀехьара долаш дола къастар эггара хьалха оттаде. ХӀана аьлча цул хьалхагӀа кхалсага хьехар дар, цунца мотт къоастабар, цун човхам бар, цун ха ялар, цун гаргарча наха нах хьа а бийха, цун оагӀорахьара, ший оагӀорахьа хьаким оттавар, царна юкъе маслахьат дергдолаш. Уж дерригаш Ӏадатий, эггара тӀехьара болаш болча наькъага болх. Ноаноша баха битад шоай мехкарий зӀамига долаш долча хӀаманах са ца тохийташ, сабар де ца оалаш, цу цӀен юкъе чу а яьле, зӀамига дар а, доккха дар а ший кара гӀолла дале, цу цӀагӀа мел дола хӀама чакхдалийта гӀерташ, цунна хьехар деш, шоай наькъах дӀагӀо яхаш, хийла ноаноша бохабу шоай мехкарий. Хийла даьша бохабу, хийла йижараша бохабу, хийла вежараша бохабу. Шоай бокъо йоацаш долча цӀен юкъе чу а бахе, шоай дувца хьакъ доацаш дола хӀама дийце, цар а бохабу шоай цӀен оахӀлой. Из кхалсаг, маӀа саг къастар эггара шайтӀа дукха дезаш дола хӀама да из. ШайтӀа ший дӀадохийташ дола эскараш, из цар къоастабе вӀаштӀехьадаьлча, из къоастадаь долаш дола шайтӀа хоастадеш дола хӀама да из. Джабир бин Ӏабдуллахь, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, цо дувц. Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن إبليس يضع عرشه على الماء». Ший тӀадагӀаш дола гӀанд иблисас хи тӀа Ӏооттаду цо из, йоах. «ثم يبعث سراياه», тӀаккха ший эскараш дӀадохийт цо, йоах. Нах товбе аьле, тайп-тайпара хӀамаш царна дагатовса аьле, уж нийса наькъа тӀара баха аьле, цхьабараш дина тӀара баха, вукхарна хьарам хӀама хоза де, вукхарна къаракъ малар хоза де, зина дар хоза де, нах дина тӀара баха аьле, ший эскараш дӀадохийт цо, йоах, лаьтта букъа тӀа дани. «فأدناهم منه منزلة». Эггара гаргагӀа дар цунна, йоах, цу иблиса эггара гаргагӀа дар царех малагӀа да? «أعظمهم فتنة». Эггара чӀоагӀа фитнат хьадаьр, эггара чӀоагӀа нах Ӏасал хозъяьр, из хьаяйтар, из эггара гаргагӀа да цунна, йоах. «ثم يجيء أحدهم فيقول». Царех цхьанне хьааде оал цунга, йоах: «ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته». Цхьацца дарж хьатӀаухаш, хе оал цунга, кхыдолча риваятагахь: «Аз ер даьдар, аз ер хӀама дайтар цунга, къаракъ малтар аз, а хӀама дац Ӏа даьр, зина дайтар аз, хӀама дац Ӏа даьр», аьле оал цо, йоах. Тайп-тайпара къинош хьоахадеш. Цхьанне хьатӀаде оал цунга, йоах: «Аз дитанзар из, حتى فارقت بينه وبين امرأته». Цунни цун сесага юкъе къоастабеллалца уж. Е из корзагӀа яха, е ер корзагӀа ваха, ахча дага хӀамаш тийса, ахча юкъе эгӀазло чукхийса, уж шоайла къоастабеллалца битанзар аз уж мар-сесаг, оал цо, йоах. قال, тӀаккха оал, йоах, иблис гӀаддахе: «فيدنيه منه ويقول». Хьагарга доагӀалде оал цо цунга: «نعم أنت، أنت, хьо да-кх, эггара дикагӀа дар хьо да-кх», аьле, шийна хьагарга доагӀаргда цо из, йоах, из иблис из, из къоастабаь бола, мар-сесаг къоастабаь бола шайтӀа. Дала вайна шарӀ даьд саг йоалаяр. Хоза наькъа тӀа, хьанал болаш болча наькъа тӀа сесаг йоалаяр маӀа сага. Вай вахар хоза хургдолаш, вай дукхагӀа хургдолаш, пайхамара уммат дукха хургдолаш бераш царна къематдийнахьа. Доккха долаш дола ниӀмат да из. Хоза долаш дола ниӀмат да из Дала денна адамашта, бусалба наха. Дала Къуръан чу йоах: «وعاشروهن بالمعروف». Оаш хьабоалабеш кхалнахаца, «وعاشروهن», царца дахалаш, «بالمعروف», дикача хӀаманца, нийсхо еш дахалаш. «فإن كرهتموهن», шоана царгахьа цхьацца хӀама ца дезе, шоана ца безе, «فعسى أن تكرهوا شيئا», цхьа хӀама хила тарлу шоана, шоана ца дезаш, цун оамал цхьайола во йолаш, цхьайола дика йолаш. «ويجعل الله فيه خيرا كثيرا». Из во хӀама долаш из кхалсаг яле а, Дала шоана гургахьа, шоана из ца езаш яле а, Дала шоана цунгахьа дика де тарлу шоана, йоах Дала. Дуккха дика де тарлу шоана. Цун тӀехьенгахьа беркате тӀехье яла тарлу хьона. Дина чу йолаш тӀехье яла тарлу хьона. Хьона дуӀа дергдолаш тӀехье яла тарлу хьона. Хьона гешт дар дехаргдолаш тӀехье яла тарлу хьона. Цу кхалсага цхьайола оамал во яле а, кхыяр дика хила тарлу хьона. Дика яр оагӀув цунга хьеша, йоах вайга. Абу ХӀурайрас дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر». Иман дилла саго иман дилла кхалсаг, из цун гоама ма хийла, йоах. Цхьадола гӀулакх цунна ца дезе а, кхыдолчоа раьза хургва из цунах, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «ليس منا من خبب امرأة على زوجها». ВегӀа вац шоана, аьннад, сесаг мара толхаеш волаш вола саг. Из вегӀа вац шоана, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхыдолча хьадисашкахь, кхыдолча ший къамаьлагахь васкет даьд. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас дувцача хьадисагахь: «استوصوا بالنساء خيرا». Кхалнахаца дика хилалаш. «فإنهن خلقن من ضلع». ПӀендарах кхеллай шоана из, йоах. ПӀендах кхеллай шоана из. «وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه». Эггара гоамагӀа бола пӀенда лакхагӀа бар ба шоана, йоах. «فإن ذهبت تقيمها كسرته». Из хьо нийсбе отте, каглургба хьона из, йоах. Сатта ба из. Из хьо нийсбе отте, каглургба хьона из. «وإن تركته لم يزل أعوج». Из Ӏобите, ший сатта гоама хилар, ший болча беса бусаргба хьона из, йоах. Цунна тара яй кхалсаг. Из нийсбе ма гӀерталахь. Кхыдолча хьадисагахь: из хьо кагбалар, «وكسرها طلاقها». Из Ӏа кагбар, хьо нийсбе гӀертар, из къастар да хьона, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха йоах: «واستوصوا بالنساء خيرا». Кхалнахаца дика хилалаш, йоах. Имам Нававис йоах, رحمه الله, цу хьадисагахь: «فيه الحث على الرفق بالنساء». Нахаца, кхалнахаца кӀаьда хиларгахь сутара веш да из, йоах. «والإحسان إليهن», царна дика де яхаш сутара веш да из. «والصبر على عوج أخلاقهن». Цхьадолча гӀулакх хьо раьза воацаш дале, гоама дале, цу тӀа Ӏа сабар дар да из, йоах. «واحتمال ضعف عقولهن». Цар хьаькъалаш ийша хилар Ӏа дӀадахьар да из, йоах, ийша хьаькъал долаш я-кх аьнна, нийса ца луш. «وكراهية طلاقهن بلا سبب». Цхьаккха бахьан доацаш из йитар карахӀат хилар а хьахайташ да из, йоах имам Нававис, رحمه الله. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад, Джабир бин Ӏабдуллахьа дувцача хьадисагахь: «اتقوا الله في النساء», Даьлах кхералаш кхалнахагахь, «فإنكم أخذتموهن بأمانة الله». Даьла аманатаца, Даьла чӀоагӀонца хьаийцаб оаш уж. Никахь даь. Даьлах кхераш хилалаш, йоах, къематдийнахьа. Цудухьа Даьлах кхераш хила деза вай, вежарий. Вай деза цӀен оалошкахьа, вай дезалашкахьа, вай маьре баха бола вай мехкарашкахьа уж тувла ца беш. Царна зӀамига долаш долча хӀамангахь сатоха оалаш, сабар де оалаш, вай дезал маӀа нахагахьа, вай дезалашкахьа саг йоалаяь болаш бола. Уж кхалнах къаста боацаш, уж бахьан доацаш, Динца долаш дола бахьан доацаш, шарӀанца долаш дола бахьанаш доацаш, кӀезига долаш долча бахьанашца уж вай вежарий къестаргбоацаш, уж вай мехкарий къастаргбоацаш, цӀенах уж бохаргбоацаш, шоай дезалах уж баргбоацаш, къа дийций цар дезал. Дас дӀаувзабеш, нанас хьаувзабеш, футтаре лелаеш, тӀаккха мишта хьалкхебе безаш ба уж дезал? Цудухьа Даьлах кхераш хила деза вай цунах. ХӀана аьлча Ӏабдуллахь бин Ӏумара дувцаш долча хьадисагахь, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «كلكم راع». Хоарвар Ӏу ва шо, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хоарвар да ва шо. «ومسؤول عن رعيته». Хоарвар Ӏу ва шо, оаш Ӏунал деш дола хӀама Дала хоаттаргдолаш да шуга. Шун дезал хоаттаргба шуга. Массарга хоаттаргва шуга. «فالإمام راع», тӀаэтта вола вай бусалба наха имам из Ӏу ва, «ومسؤول عن رعيته». Цо доалахьа деш болча наха, цу мехка болаш бола нах, царна юкъе нийсхо яьй цо, цар хьакъ дӀаденнад цо, дӀаденнадац цо, цунгахьа кӀоадало яьй цо. Из Дала хоаттаргда цунга. Далла духьал отта везаш ва из цу наьха хьакъах. «ورجل في أهله راع». Къонах ший цӀен ахӀлошкахь, ший цӀен дезалашкахь Ӏу ва шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «وهو مسؤول عن رعيته». Цо Ӏунал деш дола хӀама Дала хоаттаргда шоана цунга. «والمرأة في بيت زوجها راعية». Кхалсаг ший маьра цӀегӀа Ӏу я шоана. «وهي مسؤولة عن رعيتها». Из Дала хоаттаргйолаш я шоана цун Ӏунал деш долча хӀамана цо. Цу ший маьра цӀен цо доал даьд, хийла маӀа нахаца къамаьл даьд, хийла маӀа нах хьачуэттаб. Маьра пурам доацаш арадаьнна наькъа лийннай, го баьхаб. Из масъул я из, хоаттаргья цунга Дала. «فكلكم راع», хоарвар Ӏу ва шо, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, «وكلكم مسؤول عن رعيته». Оаш Ӏунал деш дола хӀама Дала хоаттаргда шуга, йоах. Дала Къуръан чу йоах: «واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع». Шо кхераш болаш бола кхалнах, шоах уж ца башар, шоашта тӀа из лакха болар шо кхераш, цар гучадаьккха шоана, шоаш лакха бувла гӀерташ. Лакха баьнна, йоах из Дала, шо кхераш лакха бувлар, йоах. Цу бошам цар бар. «فعظوهن», царна хьехам белаш. Белгалонаш хьагуш ма яьллинге, царна хьехам белаш. Даьлах кхера, аьле. МутӀахьа хила, аьле, Далла. Мара мутӀахьа хила, аьле, царна хьехам белаш. «واهجروهن في المضاجع». ТӀаккха хьехам дӀаэцаш йийце, «واهجروهن في المضاجع». Меттах къасташ. Гарга ма гӀолаш. ТӀаккха хӀама хулаш дийце, «واضربوهن», тӀаккха лаза ца еш, юхь тӀа ца кховдаш, чов хилаш. ХӀама тохалаш, йоах. «فإن أطعنكم». Лаза ца еш яхар, маьже каг ца еш. Кулг каг ца деш, ког каг ца беш, мераж каг ца еш, чов хилаш, йоах. «فإن أطعنكم», уж шоана мутӀахьа хуле тӀаккха, дика да Ӏа яхар да оаха. Со хьона мутӀахьа я. Ӏа мел яхаш долча хӀаман, нийса долаш долча хӀаман мутӀахьа йолаш дӀайоде. «فلا تبغوا عليهن سبيلا». ТӀаккха никъ ма лехалаш царна тӀехьа кхы, йоах. Ер даьннадар хьога яхаш, мутӀахьа хинначул тӀехьа тӀехьа детташ, тӀаккха из чу еш. Цу хана ер даьдар Ӏа яхаш, юха дий хьона, тӀера ца воалаш. Бала ма балаш царга, йоах, тӀаккха. «إن الله كان عليا كبيرا». АллахӀ лакхе воккха ва шоана, йоах. Укхо хьа фу хайт? Жумхур Ӏаламнаха йоах. Эггара хьалха хьехам бар да, йоах. ТӀаккха къастар да, йоах, моттигахь. ТӀаккха мара хьал маӀа саг кхалсагаца къастаргвоацаш Дала мишта оттадаьд? Эггара хьалха хьехар де. ТӀаккха меттаца къаста, гарга ца водаш юхакхета. ТӀаккха хӀама хулаш деце, тӀаккха хӀама тоха, чов хье. ТӀаккха хӀама хулаш деце, цун гонахьа кхыдолча аятагахьа кхы а вар хьаким хьа а валаве, цун оагӀорахьара саг, хьай оагӀорахьара саг хьа а валаве. Царна юкъе маслахьат хуле хьажа, барт хуле хьажа. ТӀаккха гӀулакх ца хуле, хӀа, кхы гӀулакх хургдац укхун аьнна, цу хьакимашта хайна дале, кхы вахар хургдац аьнна, хьона кхийтта дале, тӀаккха мара дац тӀалакъ кхалсаг йитар. ТӀаккха хьа безам болча хана юташ яц из, хьо эгӀазваха, хьона етт лайнача хана, хьа дов даьннача хана, шо шиъ вӀашагӀлийнача хана юташ яц из. Из хьай дегӀа тӀара из цӀена йийце, берда дегӀа тӀара цӀена из йийце, хьарам да хьона из йитар. Хьо цун гарга ваха воацаш вола хана чухь из цӀена енна, тӀаккха мара йита йиш йолаш яц из. ХӀана? ХӀана аьлча, из а оттадаьд Дала саго уйла ергйолаш. Уж дехке баьнна юхаберзабе оттадеш. ТӀаккха из йитар цӀа мара юташ яц из. ЭгӀазвахача хана кхозза, бӀаьзза дӀа ма оалий саго. Иштта юташ, из йитар. Суннат тӀехьа йитар дац из. БидӀа долаш дола йитар да из. Кхалсаг дегӀа тӀара цӀена йоацача хана йитар бидӀа долаш дола йитар да из. Цудухьа бусалба наха ха деза. Ший саг хьайоалаеш волча сага ха деза, е ший къаста воагӀаш волча сага ха деза, ший ахькамаш довза деза саг хьайоалаяргахьа ший малагӀа дар да. Йитаргахьа мишта хила деза. Шийна дагадехача беса, дӀааьнна шоай хӀаманца царна иштта къестар нийса да, дац. ХӀама де деза бусалба наха. Дала йоах: «وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها». Шо кхерий, йоах, къастар, цун оагӀорахьара хьакими оттаве, цун оагӀорахьара саг оттаве, цун цӀагӀара охьалошкара. Укхазахьа маӀа сага оагӀорахьара саг оттаве. «إن يريدا إصلاحا», цу шинна царна маслахьат де лой, «يوفق الله بينهما». Цу шин хьакима маслахьат де лой, Дала товфикъ лургда цу мар-сесага вӀашагӀкхетта. «إن الله كان عليا كبيرا، عليما كبيرا». АллахӀ ховш ва шоана, воккха ва шоана, йоах. Маьра хьакъ мел деза оттадаьд бусалба дингахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрас дувцача хьадисагахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Аз амар дергдолаш хилча, цхьаннена, цхьан саго сага корта тоха аьнна, сужуд де аьнна, аз амар дергдолаш хилча, لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها». Кхалсагага амар дергда ма дар аз, йоах, ший марага сужуд де аьнна. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из дергдолаш хилча, из тоха йиш йолаш хилча, ший мара мутӀахьа хила аьнна, амар дергда ма дар аз, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ибн Ӏумар, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена, Ӏабдуллахь бин Ӏумар, цо ший сесаг йита хиннай дина тӀехьа. Из йоацандаь Ӏумара из йита аьнна хиннад цунга. Бакъда цо из йитача хана дегӀа тӀара цӀена хиннаяц из. ТӀаккха Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хаьттад цо. Цо йитачул тӀехьагӀа Ӏумара. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «مره, амар де цунга, فليراجعها, юхаерзе из», ала. Сесаге юхаерзе из. «ثم ليطلقها طاهرا». ТӀаккха цӀена йолаш ютаргья цо из, аьннад. ЦӀена енна, тӀаккха гарга ца водаш, тӀаккха ютаргья цо из, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Йитар хуле, кхалсаг цӀена тӀехьа йоацаш, йитар хул, бакъда бидӀа долаш да йитар хул цох. Пайхамара цудухьа: «فليراجعها, юхаерзе из, тӀаккха юха ютаргья цо из», аьнна, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах: «يا أيها النبي, хӀай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, إن طلقتم النساء, кхалнах оаш буташ хилча, فطلقوهن لعدتهن». ЦӀена болаш, шоай Ӏиддат кхоачашдергдолаш, цу тӀехьа бита, йоах Дала Къуръан чу. Цудухьа бусалба динах сага низ баь саг из йитача, йитар хилац цун. Сага хьаькъал дӀадаха, цу саго юте, цо чӀоагӀа эгӀазваха хьаькъал ше дӀавудувц ца ховш, из хинна вале хьаькъал дӀадаха. Е хьаькъал доацаш вола саг, хьаькъал до хьатӀадоагӀаш дӀадодаш саг, хьаькъал дӀадахача юкъа цо из кхалсаг юте, йитар хилац цунна. Бакъда вайна юкъе даьржа да дукха а. Кхалсаг ют, а из бера яр из, берах кхийна яр из, йитар хилац цох, яхаш юха. Йитар хул цох. Цхьаккха цунга хьадена хӀама дац, йитар хилац аьнна. Йитар хул. Цунга хьадена хьадис да, иштта йолча хана, берах кхийна йолча хана йита аьнна, юташ йола саг. ТӀаккха сенна аьннад из? Из аьннад хьона халуш. Из хьаюхаерзе, цун Ӏиддат чакх ца доаландаь. Хьо дехке вале хьажа. Из чӀоагӀа дихкад. Цудухьа кхалсага сатоха деза. Ший марагахьара йолча оагӀонгахьа, цунгара доацаш долча, цхьадолаш долча гӀулакхашкахьа, из раьза йоацаш долча, цу марагахьа долча цхьадолча гӀулакхашкахьа, кхыдолаш дола гӀулакхаш, хозагӀа долаш дола цун гӀулакхаш теркалде, цун хозагӀа йолаш йола оамал теркалъе. Цхьадараш из раьза еце, кхыдола гӀулакхаш цун хоза дале, цу гӀулакхашта сатеха. ХӀана аьлча из кхалсаг сатохаш, из цу мара мутӀахьа йолаш, из мел яхача ханахь, цун гӀулакхаш, во долаш дола гӀулакхаш садетташ, из мел яхача ханахь, ялсмале бодаш бола наькъа тӀа я из кхалсаг. Ялсмале дӀачугӀоргйолаш болча наькъа тӀа. БӀарха наӀара дӀачугӀоргйолаш болча наькъа тӀа я из кхалсаг. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа дувцаш долча хьадисагахь йоах: «إذا صلت المرأة خمسها», кхалсаго ший пхи ламаз дойяхь, ший пхи ламаз, Дала шийна тӀадилла долаш дола, цо лорадеш, ший хана чу дӀалуш, ший дегӀ лорадеш, «وصامت شهرها», цо мархий бутт кхоабехь, «وحفظت فرجها», ший дегӀ цо лорадойяхь, Ӏоврат цо лорадойяхь, «وأطاعت زوجها», цу мара из мутӀахьа хулехь, «قيل لها», аргда цунга, йоах: «ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت». ДӀачугӀо ялсмале, аргда цунга, хьайна лайна йолаш йолча наӀарах, бӀарха наӀарах, хьайна лайна йолаш йолча наӀарах дӀачугӀо, аьнна, аргда цунга, йоах, кхалсаг. ТӀаккха доккха хӀама да из. Боккха маьл ба из. Цу кхалсага сатохе, из мутӀахьа хуле. Цул тӀехьагӀа: «إن بعد العسر يسرا», йоах Дала, халон тӀа аьттув йоагӀа хьона, йоах. Из бакъ да. Дала халон тӀа аьттув яйтаргья сага. Даим халон чу воалийтац Дала саг. Из цо сатеха, цо сабар даь, цо йоалларг дагадоахаш, цо сатехача, Дала кхыдолча хӀамангахь бекхам бергба цунна. Цун дезалашкахь бекхам бергба цунна Дала. Укх дунен чу дика дезал кхебаь, Даьлах кхераш бола дезал хилийта. Е къематдийнахь цо техача сенах, цо лайна йолаш йолча наӀара, бӀарха наӀара, цхьан наӀара дӀачухтаргья из. Хьай лайнача наӀара дӀачугӀо, аргда цунга, мел йолча наӀара дӀачуяха цун чам бале. ХӀана аьлча ялсмале яхар фуд? Ялсмале я, вайна шин лерга хьахеза доацаш дола хӀамаш кийчдаьд цунна Дала цу чу. Вайна бӀарга бӀаргадайна доацаш дола хӀама, вайна дагадеха доацаш дола хӀама. Шоаш Ӏайиллал йолаш йола хӀама ялсмален чу хилча сага, укх дунен чу мел долаш долча хӀамал дикагӀа хургда ма дар цунна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха саго укх дунен чу, кӀезига йолаш йола ха йоаккхаш долча дунен чу, даим йолаш йолча хана чу, хургволаш волча ялсмален чу, цунга сутара волаш, цунга сатохаш, из йоаккхаш хила веза. Цудухьа цу кхалсагага аргда вай, сатохаш хила мел йола кхалсаг. Къаьста дагадеха йолаш йола кхалсаг. Вай йиша хийла из, вай гаргара саг хийла из, вай йоӀ хийла из. Сатохаш хилалахь. Сабар деш хилалахь. Дала халон тӀа аьттув яйта хьона. Ма дехалахь хьай марагара йита со яхаш дола, ма кхувсалахь хьай мара йита со, йита со яхаш дола дешаш. ХӀана аьлча, цу дешашта Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад хьона: «أي امرأة سألت زوجها طلاقا في غير بأس، في غير ما بأس». МоллагӀа йола кхалсаг, йоах, Ший марагара йитар дийха йолаш йола кхалсаг, цхьаккха бахьан доацаш, шарӀанга дола. فحرام عليها رائحة الجنة. Ялсмале хьаж хьарам хургья цунна, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ялсмале хьаж кхетаргьяц цунна. А ялсмале хьаж мел я? Ялсмален чу хьаж сага кхетаргья, 40 шера бахьа болаш болча наькъа дӀакхетаргья уже из, ялсмален чу хьаж. Из кхетаргьяц, йоах, цу кхалсага, ший мара йитар дийха йолаш йолча кхалсага. Цудухьа Даьла дина тӀа чӀоагӀа дам хила деза вай. Даьла дин лорадеш хила деза вай. Дала тӀадехка дола ахькамаш, доазонаш тӀехьадувлаш хила йиш яц вай. من عمل صالحا من ذكر وأنثى, йоах Дала. ЦӀена Ӏамал хьаяь волаш вола саг, маӀа саг, кхалсаг, وهو مؤمن, иман дилла волаш вола, فلنحيينه حياة طيبة. Хоза вахар дергда оаха цунна, йоах Дала, укх дунен чухьа а, къематдийнахьа а. ومن أعرض عن ذكري, со хьоахавара дӀавийрза саг, хьехам дӀа ца ийца саг, Дала ер йоах хьона, Элчано ер йоах хьона яхачоа дӀавийрза саг, цунна духьале яь саг, فإن له معيشة ضنكا. Цун вахар готта хургда, йоах Дала. ونحشره يوم القيامة أعمى. Къематдийнахьа бӀаргаш дайна, хӀама бӀарга ца гуш, махьшаре эккхаргва оаха из, йоах Дала, лоаларгва из, йоах. قال رب, аргда цо, йоах, لم حشرتني أعمى. Везан Даьла, хӀама бӀарга ца гуш сенна воалаваьв Ӏа со, мишта кхалсаг эккхаваьв Ӏа со укхаза? وقد كنت بصيرا, хӀама бӀаргагуш ма варий со дунен чу, аргда цунна, йоах. قال كذلك أتتك آياتنا. Иштта тха аяташ хьадаьхкадар хьога, белгалонаш хьаяхкаяр хьога. فنسيتها, йицъяьяр Ӏа уж. وكذلك اليوم تنسى. Тахан а хьо бицбанчарех хургва хьо. ХӀама бӀаргагуш боацачарех хургва хьо. Витачарех хургва хьо, аргда цунга, йоах. Бакъда сабар деш хинна болаш болча наха, ший вахар лорадаь болаш болча наха, ший бокъонна тӀа сабар даь волаш вола сага, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب, йоах Дала. Сабар деш хинна болаш болча наьха йоал цхьаккха хьисап доацаш хьалъюзаргья аз, йоах. Хьакхоачаргья, йоах, царна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: цхьан саго пайхамара сахьабечо васкет де сога, я РасулаллахӀ, аьлча, لا تغضب, эгӀаз ма гӀолахь, аьннад. ЭгӀаз ма ахалахь, аьннад. Юха а васкет де сога аьлча, юха а эгӀаз ма ахалахь. ТӀаккха васкет де сона, тӀаккха эгӀаз ма ахалахь, яхаш дола васкет даьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайна. ХӀана? Цу эгӀаз ахара тӀагӀолла дани хьадувлаш да дукха халахетараш наха юкъе, дукха къастар наха юкъе, гаргалонаш хоадаьр наха юкъе. Цудухьа сага ший дегӀ доалахьа деш, эгӀазло хьулъеш хила везаш ва. Абу ХӀурайрас дувц, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, пайхамарах, صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. КӀалкхетарга латача хана чӀоагӀа вар, низаца чӀоагӀа вар чӀоагӀа вац аьнна, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ЧӀоагӀа вар малув, йоах, ше эгӀаз вахача хана ший дегӀ доалахьа деш вар. Из ва хьона, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа вар. Аш хала да из, къахьега дезаш да из. Даьла дагавоха везаш ва цига метте. Хьулъе езаш я из эгӀазло. Сабар гучадаккха дезаш да цунгахь. Цунна маьл лакха хургба. Цудухьа саг йоалаеш вола саго, саг йоалаеш болча кегийча наха, дин долаш бола нах, дин йолаш йола кхалсаг, цӀена йолаш йола, Ӏамал еш йола кхалсаг, из кхалсаг харжа еза ший новкъостал дунен чу. ХӀана? Цо ший дина оагӀув лораергйолаш, цӀена йолаш йола, дика йолаш йола, салихӀат йолаш йола кхалсаг хьона нийсъяларо ах дин лораду Ӏа. Ихидолда ах дингахьа Даьлах кхераш, хьай лоралуш хилалахь. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع. Кхалсаг йоалаю хьона, йоах, саго диъ хӀаман. Уж куцаш шийгахь долаш, дукха йолча хьалахь саго саг йоалаю. لمالها, цун рузкъа бахьан долаш. ولحسبها, цун моттиг бахьан долаш. ولجمالها, цун хозал бахьан долаш. ولدينها, цун дин бахьан долаш, йоах. فاظفر بذات الدين, дин дар харжалахь. تربت يداك. Ӏа ца хоржий, кулг баьхьалургда хьа, йоах. Хьо бӀаьхий хила гӀерте, къеларгва хьо. Хоза я-кх ер аьнна, хьо бахьан долаш Ӏа йоалаяьй, хоза я, дӀаергья хьона. Бакъда дин бахьан долаш Ӏа йоалаяьй, е дин чухь шо тоадан дӀадолхе, дина тӀехьа долаш, цо хоза дергда шун вахар. Цо бокъонаш лорайтаргья шуга цу дино. Ӏа цунна дӀаяла езаш йола декхараш, цо хьона хьадала дезаш дола декхараш динца. Дин долаш вола саг хоржаш, хоза гӀулакх шийгахьа долаш вола саг хоржаш, дӀаяхийта еза саг. ХӀана аьлча Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах: «إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه». Шуга саг еха вагӀе, шо раьза долаш цун дина а, цун гӀулакхашта а, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дин долаш шийгахьа, гӀулакхаш долаш хоза. «فزوجوه», цига саг дӀаяхийталаш, йоах. ХӀана йоах дин бахьан долаш? Йоах, хӀана аьлча дино цун декхараш лорадайтаргда цунга, цу кхалсага. Бакъда дин дар аьнна кхоачам бац ийрча гӀулакхаш шийгахьа доахкаш волча маӀа сагах. Во гӀулакхаш шийгахьа доахкаш волча маӀа сагах. Цо ламаз дора аьнна, цо марха кхоабар аьнна, эсала волаш, цӀермат волаш, къиза волаш, во гӀулакхаш шийгахьа доахкаш волча сагаца яха хала да кхалсага. Мел цо ламаз дой, ламаз шийна ду цо, марха кхоабе, марха шийна кхоаб цо. Укхун хьакъаш хьалу цо, бакъда хала да цунца ваха. Из сатоха. Цудухьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, дин гӀулакхаш хьоахадаьд. ГӀулакхаш ший долаш вола саг. «إلا تفعلوا», оаш из хьа ца дой, «تكن فتنة في الأرض». Уж критереш, уж куцаш оаш лакха ца доахаш, уж хоржаш, динни хоза гӀулакхаши шийгахьа долаш вар шо ца хуле, лаьтта букъа тӀа фитнат хургда шоана, йоах. ВӀаьхийчунга яхийта хьо гӀерте. Е дий хьона цунгахьа хозал бахьан лохаш Ӏа из дой, е цун моттиг бахьан долаш Ӏа из яхийте, деррига дӀадаргда хьона, йоах. Лаьтта букъа тӀа фасад хургда шоана, фитнат хургда шоана, йоах. Кхыча метте йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «إن أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم أخلاقا». Эггара имангахьа биза болаш бола иман дилла нах малаш ба аьлча, йоах, «أحسنهم أخلاقا», гӀулакхашкахьа хозагӀа бараш ба шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ший гӀулакхаш хоза дараш, уж имангахьа биза бараш ба шоана. Мизан тераз дезагӀа хӀама хургдац, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сага Ӏамалашта юкъера, гӀулакхашта юкъера хозача гӀулакхал дезагӀа хӀама хьалъувзаргдац, йоах, мизан тераза. «وخياركم خياركم لنسائكم أو لأهلكم». Шоай дикагӀа бараш малаш ба аьлча, шоай кхалнахаца, шоай цӀен ахлошца дикагӀа бараш ба шоана, йоах. Дала вай цӀен ахлой Дала нийсболба. Дала къаста гӀерташ мел болаш бола маӀа саг, кхалсаг Дала вай нийса наькъа тӀа боахалба. Дала къастараш тоаболба, царна фусам нийсйолба. Дала фитнатах лорадолда вай, Дала ирча хӀама вайна юкъе даржарах лорадолда вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.